49-ке хүрежип келген Түлүш Сайын-Белек, Тываның чаан мөгези победа одержал. Хартыга мөге Республики Тыва Конган Ачын, Кызылского кожууна. Кызыл кожууннуң мөгези, Тыва Республиканың хартыга мөгези Конган Ачын бодунуң онаан октааш, 32 мөгениң аразынче кирген. Монгуш Аяс, Сүт-Хөл кожуун. Республиканың байырлал мөгези, онаанда Калин-оол Суруктуг. Тыва Республиканың байырлал мөгези Айдың Монгуш, Улуг-Хем кожуун, бодунуң онаан октаан. Победу одержал Арзылаң мөге Республики Тыва Улуг-Хемского кожууна Айдың Монгуш. Победу одержал государственный хартыга мөге Монгольской Народной Республики Приват Шарху. Хүрежири-биле Ондар Кайгал-оол, Начын мөге, Сүт-Хөл кожуун, ооң онаанда Кенден Кат, Каа-Хем кожуун. Монгуш Аяс Амирович, Сүт-Хөл кожуун. Схватка была очень напряжённая, но победу одержал на этот раз борец из Монголии, государственный хартыга мөге Приват Шарху. Хүндүлүг тыва хүреживистиң аарыкчылары, силер бүгүдеге чарлап дыңнадырывыс болза, бөгүн бо бистиң байырлалывыста, наадымывыстың хүрежинде болза, хүндүлүг аалчы бооп чедип келген бистиң чаңгыс чер-чурттуувус, Олимпий оюннарның хүлер медалының эдилекчизи, 2018 чылда делегейниң болза чемпионадында ийи дугаар место, 2019 чылда үшкү черге төлептиг болуп турган бистиң чаңгыс чер-чурттуувус Санаа Артас Валентинович чедип келген-дир, адыштан часкап, байырдан чедирип каалыңар, чонум. Бистиң Тываның болза улуг байырлалы Наадым болгаш улуг байырлалдарывыста болза бистиң бо мөгевис моон-даа соңгаар черле эки чон аразынга болза бодун чоргаар алдынып, моон-даа соңгаар улуг-улуг чедиишкиннерниң болурун күзеп тур бис. Победу одержал борец из Монголии, государственный хартыга мөге Седен-Дорж Мөнх. Ам чаа бодунуң акызы Тыва Республиканың хартыга мөгезин октаан мөге дээрге кожууннуң төлээзи Ширижик Түментей. Бодунуң онаан октаан Тыва Республиканың Начын мөгези Модай Алдынсай, Өвүр кожуун, Турган сумузу. Победу одержал кожууна. Победу одержал молодой борец Ондар Күттен, Солун, Сүт-Хөльского района. Чөөн-Хемчик кожуун, кожуун чергелиг Арзылаң аттыг мөге Куулар Мөңгетни, Чөөн-Хемчик кожуун, Шимис кожуун. Ооң ынаанда Саган-оол Херел, Таңды кожуун. Саая Радомир, Барыын-Хемчик кожуун. Ооң ынаанда Хомушку Начын, Барыын-Хемчик кожуун. Барыын-Хемчик кожууннуң ийи шыырак мөгези ийилээн ол. Победу одержал Начын мөге Республики Тыва Шагжы Артур, Кызыл-Хемчикского кожууна. Бодунуң онаан октаан мөге Чөөн-Хемчик кожууннуң Чыраа-Бажы сумузундан Шагжы Артур, Тыва Республиканың Начын мөгези октаан-дыр. Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Айдемир Монгуш, Кызыл кожуун, бодунуң онаан октаан. Хүрежири-биле чалап турар Күжүгет Дозураш, Барыын-Хемчик кожуун, ооң ынаанда Монгуш Аяс, Сүт-Хөл. Победу одержал Чойдун Судай, Улуг-Хемского кожууна. Хомушку Эртине, Мөңгүн-Тайга кожуун, ооң ынаанда Барыын-Хемчиктен Ооржак Омак. Бо ийи мөге болза харын үргүлчү-ле черле таваржып, кылдыр сайыдыр октажып турар мөгелер-дир. Алдан муну кириштир бол. Чаа, Монгуш Аяс, Сүт-Хөл кожуун, девинип келди. Күжүгет Дозураш, Барыын-Хемчик кожуун, хүрежири-биле девинип келдилер. Хүрежиринче Караал Аңгы, Сүт-Хөл кожуун, ооң ынаанда Шалык Артыш, Тес-Хем кожуун. Ондар Седип, Тыва Республиканың Начын мөгези, Чөөн-Хемчик кожуун, Хөндергей сумузу. Бодунуң онаан октаан. Я, тудуп алыр. Победу одержал Мерген Монгуш, Таңдинского кожууна. Октаан мөге Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези Куулар Мөңгетни, Шимис сумузу, бодунуң онаан октаан. Эр хейдим. Победу одержал Самдан Бадмаадыр, Улуг-Хемского кожууна. Хүрежири-биле Шыырап Кежик, Чаа-Хөл кожуун, ооң ынаанда Даржаа Айдың, Өвүр кожуун. Ооржак Артыш, Сүт-Хөл кожуун. Шөлдүң ортузунда Хончу, хончу! Караал Аңгы, Сүт-Хөл кожуун, бодунуң онаан октаан. Кожуун чергелиг Начын аттыг мөге. Күжүгет болза шыдап каар болду. Ол дээрге Дээрбе даваннар дээр, Дээрбе даваннар. Орустап болза мельница дээр. Эң чараш арга болар-дыр аан бо хүрештиң аразында. Моңгуш Аюсту дээрбелээш база чоруктуптар дээр, база алдар-дыр дуңмам. Эргей, байыр чедирип тур бис. Победу одержал молодой борец из Панкисского кожууна Күжүгет Дозураш. Начын Чөөн-Хемчик команданың Оюн Сундайхан. Ийи кончуг шыырак мөгелер дийин, ачында чурмунчулаш турар мөгелер. Чаа, ону мынаа болаадан Каа-Хем кожууннуң мөгези Кеттен Кат болза дөрт кончуг октаан болду. Саая Айдемир алып тур бис. Мөге салыкчылары кончуг кичээнгейлиг, кончуг кичээнгейлиг. Кайызы-даа кончуг дүрген хүрештиг мөгелер. Тыва Республиканың Начын мөгези ол ачы-дачы тутчуп турлар. Бодунуң онаан октаан мөге Өвүр кожууннуң мөгези Куулар Ачыты онаан октаан. Хүндүлүг мөгелеривис, силерниң кичээнгейиңерде мында мындыг чүве бар дийин бо. Тыва чазак-биле тыва спорт болгаштың Россияның РУСАДА-ның база аразында тускай дугуржулга ёзугаар болза, РУСАДА-ның төлээлери келгеш, мында тыва хүрешти хүрежип турар мөгелерни боттарының шилилгези-биле келгештиң, допингиге удурлуг дээрге, антидопингиге дээр, ол допинг ажыглап турар чорукка удур болза ажылды чоргузуп, бөгүн-не бистиң мында хүрежип турар мөгелеривисти боттарының шилип алган мөгелерин болза келгеш, мында анализин алгаш, хынап чедип келген. Кастаар чүве болза, ол мөгени 4 чылдың иштинде кандыг-даа маргылдаага киришпес кылдыр каспаптар эргелиг болуп турар-дыр. Ынчангаштың, хүндүлүг мөгелер, силерге чарлап дыңнадып каарывыс болза, корткан херээ чок келгеш, паспортну долгаш, бо комиссияга келгеш, боду болза Ооржак Кежик, Чөөн-Хемчик кожуун, Тыва Республиканың Начын мөгези бодунуң онаан октаан. Борец Сүт-Хөльского кожууна Ооржак Артыш. Сборная команда России по борьбе сумо. Ийе, ынчап баар ояны бала хоочун мөгевис. Чөөн-Хемчик кожуун, Чадаана хоорай. Ийе, Орлан Монгуш, Чадаана хоорай, Чөөн-Хемчик кожуун. Зелёная Кудмезу келир чыл 50 харлаар мөге-дир бо. Кончуг көрбес-тир бо. Куулар Даш-Чимит, Өвүр кожууннуң мөгези бодунуң онаан октаан. Бес мөге. Кожуун чергелиг-даа болуп турар хүрештерде үргүлчү-даа черле байза ызырап олур. Фамилиязын көрүңер даан, Куулар дийин, Куулар. Буттап алган мөге ол дийин, ол Түлүш Хүлер деп мөге. Моңгуш Аржаанны буттавас октаары база ханам айтырыг-ла. Дөңмектерни көрбес силер бе ана? Кара кодун базаңнаар тутчуп турар ийи мөге дээрге Түлүш Хүлер, Улуг-Хем кожуун, Торгалыг сумузу. Кончуг көрбес силер бе? Кайы хире чараш хүрежип турар-дыр. хүрежип турар. Моңгуш Аржаан октаан ийин, Чөөн-Хемчик кожуун, Моңгуш Аржаан октаан болуп турар. Кандыг-даа хөрү чок, кандыг-даа мадыш чок дийин кылыр. Эжиң холунда тудуп калдың, бээр кел, эжиң холунда тудуп кал. Шөлге черле ол ийи мөгениң бирээзи октаан. Ол судьяның шиитпири-биле Моңгуш Аржаан октаан ийин. Алла, аныяк мөгелер-дир силер. Моон-даа соңгаар хөй удаа хүрежир силер, дуңмаларым, ажырбас. Схватка была очень напряжённой, но победу одержал на этот раз молодой борец из Тузунгемского кожууна Аржаан Монгуш. Хүрежи болза канчаар-даа чок солун болур. Кожуун чергелиг начын мөге Куулар Мөңгетин октап каан. Чала аалчы мөгези Мөңгүн-Тайга кожууннуң мөгези, Тыва Республиканың хартыга мөгези Кула Аяз октаан. Аалчы мөгезиниң ийи мөгези 32 мөге аразынга кирип келген. Ийи мөгениң аразынга кирип келген. Бо ийи мөгениң окташкан мөгези болза 32 дугаар мөге кылдыр кирер болуп тур. Алыштың болза мөгениң күшкү салы 30 алырыңар-биле чалап тур бис. Ооң соонда амалаар. Кара-Алаңгы, Сүт-Хөл кожуун. Чок, кайда бардыңар, мөге? Оюн Тайлуун, Таңды кожуун, кожуун чергелиг начын мөге белен турар бе, чоокшулап турдум. Ондар Күнден Сонам Сүт-Хөлдүң мөгези-биле хүрежип көрейн дээш амалап алган. Чаа, Ооржак Артыш келди-ле, Ооржак Артыш ам черле ханам. Аалчы мөгелерниң бирээзин аптар-даа чыдавас-ла. Мөңгертине. Тыва Республиканың начын мөгези Одай Алдынсай, ооң манаанда Монгуш Сайын-Белек, Кызыл хоорай. Соседней Монголии, государственный хартыга мөге Пирекбар Чаркүй, его соперник, государственный хартыга мөге Монголии, Убсанурского аймака Десмон Седендорж Мөнхбаяр. Чаа, бодунуң баштайгы тиилелгезин Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези, кожуун чергелиг начын мөге Куулар Мөңгертине база октааш, 16 шыырак мөгениң аразынче бүзүрелдии-биле кирген-дир. Адыштан часкап, байырдан чедирериңер, чонум. Мөгези Түлүш Сайын-Белек, бодунуң удурланыкчызы Улуг-Хем кожуундан Анай-оол Октаргай-биле хүрежип эгелей берлер. Чаа, бистиң мадан шөлде девип турар ийи мөге, кожавыс Моол күрүнениң, күрүнениң хартыга аттыг мөгелери, кайызы-даа болза үе-черге мөгелер ийин бо. Деп мөгениң база ады улуг болуп турар. Октап каан мөге болур бо. Победу одержал государственный хартыга мөге Монголии Пирекбар Чаркүй. Ады улуг болуп турар ийин бо, мөгениң адын маңнай алган болуп турар. Ынчангаш Пирекбар Чаркүй деп мөге болза, дуу удурланыкчы Седендорж Мөнхбаярдан маңнай болза, шөлче үнгеш болза, амалаар эргелиг болуп, бирээзи амалаар. Хемского кожууна Шойдун Субудай. Он является Европы, чемпион России, мастер спорта международного класса по борьбе сумо. Чаа, Айдың победу одержал. Победу одержал молодой борец из Тузунгемского кожууна Начын Монгуш. 16-го года и 17-го года. Мастер спорта международного класса по сумо, чемпион Европы Мерген Монгуш. Таңды кожууннуң аныяк шыырак мөгези, кожуун чергелиг арзылаң мөге Мерген Монгуш бодунуң удурланыкчызын октааш, 16 шыырак мөгениң аразынче бүзүрелдии-биле кирген-дир. Бодунуң удурланыкчызын Владимир Балдырлаар арганы ажыглааш болза октаан мөге Тыва Республиканың начын мөгези Өвүр кожууннуң төлээзи Одай Алдынсай, Өвүр кожуун, Торгалыг сумузу. Победу одержал Начын мөге Республики Тыва, Овюрского кожууна, Одай Алдынсай. Сумузу, Тыва Республиканың Начын мөгези Баду Манаан октаан. Победу одержал Начын мөге, перспективный борец, один из сильнейших борцов республики, Начын мөге Республики Тыва, Шагжы Артур, Дзун-Хемчикского кожууна. Шөлде хүрежип турар мөгелер дээрге ханам 16 мөгениң аразынче кирер дээштиң болза, кончуг карак, кончуг черле кичээнгейлиг хүрежип турар мөгелер дийин бо, ынчангаш чаарганда 16 мөге аразынче кирер дээрге ам туктуң чоогунда хүрежип турар ийи мөге дээрге кончуг ол улуг Турцияның мөгелери олар дээрге. Хем кожуун, Саая Айдемир, Барыын-Хемчик кожуун. Айдемир, Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези болза, бодунуң удурланыкчызы Кенден Катты октааш, 16 шыырак мөгениң аразынче бүзүрелдии-биле кирген-дир. Кожуун чергелиг хартыга аттыг мөге-дир. Оюн Тайлун, Таңды кожууннуң мөгези, кожуун чергелиг начын мөге, бодунуң удурланыкчызын октааш, 16 шыырак мөгениң аразынче кирген-дир. Победу одержал молодой борец из Тандинского кожууна Оюн Тайлун. Бо мөге черле бо сөөлгү үеде болза, кончуг шыырак хүрежип турар, кончуг улуг Турцияның мөге, Таңды кожууннуң болза Байхаатта мөге-дир. Бо боду болза бо үеде чүде болза, Тожуда болза тренер, башкы бооп ажылдап турар. Хөй санныг өөреникчилерни болза мында хүрешти өөредип чоруур аныяк тренер. Оларның аразынче болза бүзүрелдии-биле кирип келген. Хүндүлүг аалчыларывыс база мөгелер, силер бүгүдениң кичээнгейинде чарлап дыңнадырывыс болза, бо күзде 9:30 турда бистиң болза бо чараш хем кыдыында болза малчыннарывыстың, көдээ ишчилеривистиң байырлалы, Наадым хүннеринге тураскааткан чараш болза кезээ, кежээ болза 9:30-де Азия төвүнге салют адар хемчег болур-дур. Ынчангаш силер бүгү көрбес силер, ол апаар оюн Кара-Алаңгының холунче кирер болза, эң айыылдыг. Бо хүнде тыва мөгелер аразындан бодунуң удурланыкчызын октааш, 16 шыырак мөгениң аразынче бүзүрелдии-биле кирген-дир. Победу одержал борец из Сут-Хольского кожууна Кара-Алаңгы. По национальной борьбе хүреш. Кара-Алаңгы, Сут-Хольский кожуун, одержал победу. Мөге салыксылар, кончуг кичээнгейлиг, кончуг кичээнгейлиг, база катап, база катап чарлап тур бис. Тургузар, тургузар мөгелерни. Кончуг, кончуг, чай! Я, Наит, Наит! Я, Наит, Наит! Шөл ортузунда, мөгелер, шөл ортузунда. Бо-ла аныяктар аразында шүглүп турар мөгелер бо. Победу одержал борец из Мөңгүн-Тайгинского кожууна Эртине Хомушку. Мөңгүн-Тайга кожууннуң мөгези, ыраккы Мөңгүн-Тайганың мөгези Хомушку Эртине. Кожуун чергелиг начын мөге бодунуң онаан уткааш, 16 шыырак мөгениң аразынче кирген-дир. Адыштан часкап, байырдан чедирер болуп. Ыраккы Мөңгүн-Тайга кожууннуң база хүрешти сайзырадып, 16 мөгениң аразынче кирип хүрежип турар дээрге эң-не улуг чедиишкин-дир. Адыштан часкап, байырдан чедирип каалыңар, чонум. Республика Тыва, Сут-Хольского кожууна Ооржак Начын. Кончуг улуг бүзүрелдеривис ийин бо болду. Тыва хүрештен аңгыда суг болза Самдан Бадмаадыр сөөлгү үеде 92 килограмм чедир деңзиниң мөгелер аразында Сибирьде болгаш Дальний Востокта бодунуң деңзизинде чемпионнап турар апарган аныяк мөгевис-тир. Ынчангаш аныяк мөгевиске Республика хүнү, Наадым байырлалдары таварыштыр спортчу чедиишкиннерден бо ийи аныяк мөгевиске күзеп, адыштан часкап, байырдан чедирип каалыңар, чонум. Канчаар-даа аажок шыырак, каш багай, дүрген хүрештиг. Ынчангаш бистиң бо ат-алдарлыг-даа, хоочун-даа мөгелеривис бо ийи мөгеден шыныы-биле чугаалаарга, сестир болуп турар. Келир үеде кончуг бүзүрелдеривис-тир бо. Кончуг улуг бүзүрел-биле көрүп турар бис бо ийи мөгевисче келир үеде. Кайы хире чараш-тыр, көрүңер даан, карак чүве чарадын аргаларны күзеп кылып турар. Победу одержал молодой борец из Улуг-Хемского кожууна Самдан Бадмаадыр. Но победу одержал молодой борец из Улуг-Хемского кожууна Самдан Бадмаадыр. Адыштан часкап, байырдан чедирер, чонум, аныяк мөгевиске. Командазының кежигүнү, тыва хүреште эң шыырак мөгелерниң санынче кирип турар аныяк мөгевис Самдан Бадмаадыр бодунуң онаан октааш, 16 шыырак мөгениң аразынче кирген. Мунукчузу, Чыраа-Таңдының мунукчузу Куурак-оол Адыгжы-дыр. Куурак-оол Адыгжы болза чемпион, чемпионнар кылдыр чеди катап атты эрттирип мунган кижи-дир бо. 10 назынында. Аныяк чүгүрүк аъттар аразынга эртип турар Сат Айдыңның болза кара аъды болза, бо чылдың аът спортунга, азыржызынга болза, сүлде демдээзин доста болза, аът демдээ туруп турар дээрге биске дыка-ла чоргаарал-дыр. Ынчангаш база катап аът спортун чалап тур бис. Мында улам протокол деп келген аныяк аъттар, чоруктуг аъттарның шупту шаңналдарын силерге маңаа чалап дыңнады бээр бис. Чаражын көрүңер даан, кайы хире чараш-тыр, кайы хире чоргаар-дыр. Тыва чонувустуң оолдары бо хире аъттарны болза республика наадымында эрттирип мунуп турар дээрге алдар-дыр. Ынчангаш бистиң келир үеде болза чылгы малды өстүрүп чоруур көдээ кижилеривис. Арта болза долгандыр, орта болза хүндүткелдиң демдээ долгандыр дээшкиндир-даа кылып турар. Чаа, Доржу Байыр, дуңмаларың баштааш, долгандырдан эрттирип кел, чаа. Чаа. Көрүңер, көрүңер. Доржу, Чыраа аът баштап тур. Соонда болза Чадаананың болза эрткен чүгүрүк аъды ол-дур, ийе. Эң улуг дистанцияга болза эрткен аъттың, улуг чүгүрүк аъттың шаңналы 400 000 акша болуп турар. Болза бай-даа мөге, адаан-даа мөге хүрежир, ынчангаш бо ийи аът чок мөге таваржы бээр. 16 мөгениң аразынга ынчангаш курай-курай. Арат чонум амыразын курай-курай. Боттары дөрт кончуже чалажыпкан яна. Дөрт кончуга күжүвүс көржүптели дээш, илээ алган, ачы-дачы туча кире берген олар мыннар дээрге, Тыва Республиканың начын мөгези Ооржак Кежик, Чөөн-Хемчик, Баян-Тала сумузу. Ийе, байырдан чедирер, чон, байырдан чедирер. Ыраккы Мөңгүн-Тайга кожууннуң мөгези Хомушку Эртине база бодунуң онаан октааш, сес шыырак мөгениң аразынче кирген-дир. Хомушку Эртине. Эр хейдим, байыр чедирип тур бис. Сес шыырак мөгениң аразынче кирген болза, төлептиг болганы дээш, хөй санныг тыва хүрештиң аарыкчыларының мурнундан сеңээ болза адыш часкап, изиг байыр чедирип тур бис. Наадым болгаш республика хүнүнде бир дугаар начын мөге немей төрүттүнген-дир бөгүн. Адыштан часкаар, чонум, байырдан чедирер, адыштан часкаар. Ийе, байырдан чедирер, чонум, байырдан чедирер. База бир начын мөге төрүттүнген-дир, чаа. Кара-Алаңгы, Сүт-Хөл кожуун. Республика наадымында сес шыырак мөгениң аразынче киргеш, республиканың начын мөгези деп хүндүлүг атка төлептиг болганы дээш, адыштан часкап, байырдан чедирер, чонум, байырдан чедирер. Ийи дугаар Тыва Республиканың начын мөгези деп хүндүлүг атты болза күүсеткениң дээш байыр чедирип тур бис. Эр хейдим. Хүрежирге чалап турар мөгелер: Ооржак Начын-Мерген, Тыва Республиканың начын мөгези, ооң ынаанда Шагжы Артур, Тыва Республиканың начын мөгези. Чаа, чүү болу берди бо? Самдан Бады-Маадыр, Улуг-Хем кожуун, Тыва Республиканың аныяк шыырак мөгези, бодунуң удурланыкчызын октааш, сес шыырак мөгениң аразынче киргеш, Тыва Республиканың начын мөгези деп хүндүлүг атка төлептиг болган-дыр. Адыштан часкаар, байырдан чедирер, чонум. Победу одержал один из сильнейших молодых перспективный борец из Улуг-Хемского кожууна Самдан Бады-Маадыр. И он стал почётное звание Начын мөге Республика Тыва. Обладателем Начын мөге Республика стал молодой перспективный борец из Улуг-Хемского кожууна Самдан Бады-Маадыр. Үш дугаар Тыва Республиканың начын мөгези төрүттүнген-дир. Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик кожуун, Бордак кожууннуң аныяк шыырак мөгези. Спорт школа Тываның база тренер башкызы Монгуш Начын сес шыырак мөгениң аразынче киргеш, күрүнениң, Тыва Республиканың начын мөгези деп хүндүлүг атка төлептиг болган-дыр. Адыштан часкаар, байырдан чедирер, байырдан чедирер, чонум. Бөгүн болуп эртип турар наадымывыс канчаар-даа ажык болза, дүжүткүр наадым болуп турар-дыр. Чаа начын мөгелер, үш начын мөге немешкен. Бодунуң онаан октаан мөге Тыва Республиканың арзылаң мөгези, Улуг-Хем кожууннуң мөгези Монгуш Айдың бодунуң онаан октааш, сес шыырак мөгениң аразынче кирген. Тыва Республиканың чаан мөгези Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем кожуун, ооң онаанда чаан мөге Республика Тыва Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хемского кожууна, его соперник государственный хартыга мөге Бревгард Шаркү. Ийи кончуг шыырак мөгелер таварышкан. Олар кымнарыл дээрге, чаа, ында болза ам база кончуг шыырак хүрежип турар мөгелери, шөлде болза ам ачыт-ачыт тутчуп турар мөгелери. Ооржак Начын-Мерген, Тыва Республиканың начын мөгези болза, Тыва Республиканың начын мөгези Шагжы Артур. Мында мөгелер хостуг хүрештиң мөгелери. база стадионга кирип келгенде, хөй санныг хүрежир эштери казак мөгелер болгаш Красноярский крайдан келген хөй санныг ат-алдарлыг мөгелер эштери-биле кады стадионга кирип келген чыдыр. Ынчангаш всех почётных гостей. Давайте поприветствуем почётных гостей нашего турнира. В качестве почётного гостя приехали борцы из соседнего Красноярского края и Республика Казахстана. Чаа, хүрежири-биле үнүп келгеш, дээп доозуп турар ийин. Бистиң чаан мөгевис бо мурнада. Черле чаан, черле чаан дийин, Байырбас. Черле чаан мөгевис дээрге чаан мөгевис, ажырбас чон. Чаан мөгевис Октар Ондеш, Чегей! Сайын-Белек моон-даа соңгаар спортчу чедиишкиннерлиг болзун, бодунуң онагларын база удаа-дараа чиик октап ажып чоруур болзун дээш, бүгү тыва чоннуң хөй санныг аарыкчыларының мурнундан шупту бир дем-биле адыштан часкап, байырдан чедирип каалыңар, чонум. Шагжы артык Чөөн-Хемчик кожуун, Тыва Республиканың Начын мөгези Ооржак Начын-Мерген, Сүт-Хөл кожуун, Тыва Республиканың Начын. Чаа! Победу одержал борец из Монголии, государственный хартыга мөге Шархи Прегван. Бо удаадан бистиң мөгевис болза, Түлүш Сайын-Белек мөгевис болза, бодунуң удурланыкчызынга уткаткан, ынчангаштың болза сес шыырак мөгениң аразынче Моол күрүнениң хартыга мөгези Шархи Прегван кирген болду. Схватка болуп, демир сес шыырак мөгениң аразынче бүзүрелдии-биле киргеш, Тыва Республиканың Начын мөгези деп атка төлептиг болган-дыр. База бир солун таварылга, Барыын-Хемчик кожуун, артык мөге Начын мөге төрүттүнген-дир. Байырдан чедирер, чонум, адыштан часкаар. Эр хейдиң мамайы чедирип тур бис. Силерде удаа-дараа удур дедир. Чаа, бодунуң удурланыкчызын күдүк деп арганы ажылааш октаан мөге, Тыва Республиканың Начын мөгези Ооржак Начын-Мерген, Сүт-Хөл. Бодунуң удурланыкчызын куртап алган. Арзылаң мөге Республика Тыва. Айдың Монгуш. Ийе, көрбес силер бе, ийин. Чаа, бодунуң онаан база октаан мөге Кара-Лаңгы. Ийе, чаңгыс үе удур дедир октааш, республиканың Начын мөгези Ооржак Начын-Мерген бодунуң удурланыкчызын октааш, дөрт шыырак мөгениң аразынче бүзүрелдии-биле кирген. Дөрт кончуг. Чаа, бо-даа шыырак чанныг аарыкчылардан адыштан часкап, черле байырдан чедирип, четтиргенивис илередип каалыңар, чонум. Мөге кижини алдап, ол кижини йөрээп, ат-алдарын база алдаржыдарга, мөге кижиниң хей-аъды, сүлдези бедий ийин. Республиканың Арзылаң мөгези атка төлептиг болур. Монгуш Айдың Арзылаң мөге бо наадымда шүүп каар чүве болза, юбилейлиг чылда шүүгенин дээш, бо чылын шүүр болза, Тыва Республиканың чаан мөгези деп хүндүлүг атка төлептиг болур. Адыштан часкап, байырдан чедирер, чонум. Ийе, ынчап каар, ынчап каар, ынчап каар. Шаңналдарны, кончуг чараш кезээвисти, шаңналдыг кезээни-ле көөрүңерни силерни болза чонну дилеп тур бис, олуттарывыстан турбас, стадионче үнмейн көрүңер. Улуу-биле дилеп тур бис, стадионче үнмейн көрүңер. Мында болза кончуг чараш кезээ, шаңналдыг кезээн көөр бис. Саая Айдемир, Барыын-Хемчик кожуун. Самдан Баатыр, Улуг-Хем кожуун. Үш-дөрткү шаңналдыг черже кирген мөгелер Монгуш Начын, Кара-Маңгы база үзүүлешкен мөге ооржак Начын Мерген, шүүрген мөге Монгуш Айдың, Улуг-Хем кожуун, силерни болза шаңналдар алырынга чалап тур мен. Приглашаем глава Республики Тыва Владислав Товарищтайович Ховалыг. Шаңналдыг кезээ, шаңналдарны тыпсыры-биле сесче кирген мөгелери шупту салып-шыдаан кеде болгаш үнүп кээр. Олар кымнарыл дээрге Моол мөге Шагдыр Бегбар, Хомушку Эртине, Саая Айдемир, Самдан Бадмаадыр. Үшкү-дөрткү шаңналдыг черже кирген мөгелер Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик, Кара-Алаңгы, Сүт-Хөл, үзүүлешкен мөге Ооржак Начын-Мерген, шүүлген мөге Монгуш Айдың, Улуг-Хем кожуун, силерни шаңналдар алырынга чалап тур бис.